Parang tanong namin guys, galing kami ng dagat. Oh, tapa mo. Ha? Tapa mo. Isa pa. Yan. Ay, makaitim to ah. Yan guys. Karating lang namin, no? Lamig. Walang lamig-lamig. Buhay ba, oh? So, spray mo na kaldero. Ano? Masay mo tubig. Masay mo nahan. Yan. Sasa. Ito. Bigat yan. Sige. Bigat guys. Takot sa guys. Bigat to. Sige. Pati Bibi, dala nyo ah.